Yavaş. Yavaş bırak, yavaş bırak, yavaş. Yavaş. Çabuk. Bak hele. Mehmet Ali onu da kes, o şeyin kafasına değecek olan. Tamam. Öyle mi? He. Kes kes kes, at, dön çarpsın. Amsa sandalye der. O sandalye bunu kabine koyalım. Ya o kadar kopuşa khoti دي اولا اوبفانا اوبفانا على كل شو اوبفانا دي حياكم مع خد يخش الجيم يعني على تير تنازل. هذا وني صغام بي نعم. Burası da tehlikelidir abi. Bunu, bunu tedbirini bir an önce al. Zor düşünüyorum. Gelsin baksın ha. Affet gelsin baksın. Bakalım. Gel gel.